Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, selamat lemai menyadi selamat begulai baru ke tau ba tusun ke 17 ensera Keling Ngayau Raja Naga Tasik tu kujung ke agi menyadi tadi aku nganjung tusun ke 16 diatu aku merindang kita baru enggau tusun ke 17. Terima kasih menyadi udah makai udah ngintu diri mega kita pelaba aku lalu kitai sama jenuh menyadi au nyambung nya ke ujung ke agi. Ba berengkah kitai menyadi. Nya alai Sepengudah Junau, Unching enggau Pengulu Nyimbang tu ke bejalai menyadi ninggalka palan ke endur sida ngetu ba pulau nyedia tadi. Nya alai pejalai sida tiga deka musin pulau kenu ku jaku. Ka nemu nama utai ke bisi ba pulau nya. Kebuah alai enggai enda Junau tu ke bejalai menyadi laban Junau tu bisi mata malam. Iya ulih meda malam. Nyadi seduai dua nya tadi ngarap ke tenggau bulan enggau bintang lalu ngarap ke tudah Junau. Nya runding seduai dua nya menyadi ke ka begulai enggau Junau. Ada pejalai sida tiga tu tadi. Nyumbas iya penyauh menyadi pejalai sida ke musin pulau empai besai pulau nya. Depeda sida tadi ari puak tasik pulau nya enda bangan besai. Tang lebuh sida ke udah sangkai datai dia menyadi em enda entu alah pusin sehari empa pemesai pulau nya. Lebuh sida ke bejalai nadai bangat lama singkang sida ke menyadi tang bah iya mega penyauh laban singkang anang ra panggau tu kitai enda pedih amat kitai ka madah ka singkang sida tu menyadi endang sigi singkang orang berantu. Nadai bangat lama udah nya menyadi nya meh tudah unching lalu tekenyit. Tekenyit tudah unching tadi asai ke ninga orang ke bisi nama iya tadi munyi ke bejaku baka bisi mensia dedinga iya bejaku ba pulau nya. Nya mih iya tadi lalu negu belakang tudah junau. Ada tegu belakang junau nya meh tudah pengulu nyimbang mega lalu ngetu. Teketu deh, degasak ke tudah unching nya tadi. Dia unching lalu nelai tudah junau. Adik, bisi dininga utai ke dinga aku. Uji diperatika nuan imang memanah ka. Pasang pending dip ke nya mega adik. Pengulu nyimbang dinga. Nya meseda tiga tadi menyadi. Ada bediri degi. Iya meh utai dipangka ke gumbang tasik mega tebing nya tadi tang laban ke malam nya meh nguji sida tiga tu ninga berati ke utai ke dinga tu da unching. Nya junau lalu madah apu nama nya munyi bala mensia bejaku. Munyi mensia ke bejaku. Pia ke tudah junau. Nya meh tudah pengulu nyimbang ada nyingit-nyingit ke pendik iya menyadi. Ih nadai ninga utai ku aka. Te semina munyi pangka pasang nya ai nya ke didinga aku. Pia ku pengulu nyimbang madah ngagai tudah Unching enggau Junau. Ih dinga deh manah. Enda patut enda ulih ninga. Ih nadai pending ku baka pending seduai dia ka. Pending seduai pending anak orang Panggau. Pia ku jaku. Ada mansang tudah unching tu tadi ngagai tudah pengulu nyimbang menyadi. Tada da tempap tudah unching sepiak. Tempap mega unching pending tudah nya sepiak. Nya nyu bepusin asai sepi tudah pengulu nyimbang. Semudah ke tempap tudah unching pending sepiak-sepiak. Napu iya nama ngaga aku pakai tu aka apai aku jago nyu sebening aku gasak keri tempap di pending ka ngumbai nya nyamuk nadai ka nyamuk okay deh menyadi ti tuai tempap baru ke nya nadai ngadang unching tu mayuh penumbuh unching tu ka jegah jegah pendiau menyadi nadai gaga nadai bepadah padah bebah bah tada nempap. Pending Penghulu Nyimbang sepiak-sepiak. Nya. Ii. Tat ke lagi dek nyepi pama udah ditempap aku pending. Pia ku Tudah Unching nyaut iya. Nya meh menyadi semudah ke ditempap Tudah Unching pending sepiak-sepiak menyadi nyu nyu sawang asai luba pending. Nya baru Penghulu Nyimbang Nyimbang ulih ninga. Apo aka nyamai enda udah tempap dipending. Ti kitai menyadi tukai tempap ajih bengal anang anang nguji nempap pending pangal pangan. Uji ke menyadi au ti bisi bakih kita sepiak kita uji tempap. Okay enda ulih tunda kitai menyadi au tu ensera. Lalu ba pengidup orang Panggau tusah anang nunda nya. Nya meh tudah Penghulu Nyimbang ke nyengi nadai disesingit ke endar pending diatu menyadi sigi amat ninga iya. Orang ke bejaku munyi mensia. Amat bisi aka. Kada enda bala sida apai kitai kini? Pia ko Penghulu Nyimbang. Eeh. Nadai nya bala apai kita deh. Ukai ku enda ngelala nyawa apai. Ukai ku enda ngelala nyawa ka uncha ti aka uncha bejaku. Nadai munyi nya. Pia deh ku tudah unching. Tudah junau enda bemunyi menyadi. Bah aram kitai tiga. Nguji ngabas engka bisi orang diau ba pulau tu. Engka bisi rumah orang. Pia ku tudah junau. Nya alai menyadi, meninga Junau ke ngemai ngabas nya tadi. Nya meh tudah Unching lalu bejaku. Aram sigi nya utai ke digiga kitai tiga. Ba kitai tiga teka musin ka nemu utai. Pia ku jaku. Ti pengulu nyimbang kediri menyadi nadai ka burak tapa kaki lari. Tang tu laban ke nitih kedua dua nya ka nikal enggai nyadi jauh udah pejalai. Enggi kita tiga nyepi. Ada pejalai sida tiga menyadi ka napat ke utai ka bejaku munyi mensia ke didinga. Nya alai singkang sida tiga menyadi taja pen kejampat ke tang bejimat. Pejalai sida tiga. Iya melama agi kenu ku jerita didinga tampak agi mega orang nya ke bejaku. Iya melama agi nyu tampak agi mega orang nya dinga bejaku taja nya malam laban nya malam hari dia menyadi. Tang singkang sida tiga tu tadi enda enda berasai nya. Ada tama babas ba pulau nya. Nyu besai dekayu Belah pulau nya asai da sepi ke tu titi tujah sida tiga batu batu mega besai besai amat. No. Nya alai sekumbang sida ke bejalai menyadi nya meh sida tetemu ke sungai mega siti. Enda bangat besai sungai nya. Apo pia ku jaku bisi sungai ditu. Pelaba aku bisi endur orang diau tu ditu. Pia ku tudah Junau. Ii pening manah ka adi pening manah ke dih ulih meda malam. Ngarap ke dih ulih meda utai. Kami duai tu nyu besagam tu enda tepeda ke utai. Pia ku tudah Unching madah ngagai tudah Junau semalau lemai. Sigi amat laban nyu dah petang tegayam utai menyadi nyu kampung raya rana. Ke endur sida tiga bejalai diatu. Nyu enda temu ni penyauh udah bejalai. Nya menda lama udah nya menyadi. Ada tiki sida tiga tingkah tebiang. Tudah Unching bepaut ba betis tudah Junau. Pia mega tudah Penghulu Nyimbang. Ada bebendar mega iya bepegai ba belakang tudah Unching. Laban ke ka niki tingkah tebiang ke enda dipeda ngarap ke Junau aja. Lebuh sida tiga ke manggai ba atas tingkah tebiang menyadi. Nya meh tudah Junau lalu bejaku, Anak guai belubah ke tetiga. Palik seduai dingin. Pia ke tudah Junau madah. Nya melebuh seduai dua nya ke malik menyadi ngagai utai ke tunjuk ke Junau. Nya meh seduai dua nya meda baka bisi api. Bisi langkau sebuah buah siti iti minggil ba tengah-tengah pulau nya menyadi. Nya nya utai kena peda. Apo sapa mensia diau ba pulau begitu. Perau nadai. Pengidup nyu kediri iri di tengah-tengah menua. Mensia nya kini, pia ke Pengulu Nyimbang bejaku. Eh mensia meh nya. Enda ninga duai diri tadi iya bejaku. Munyi jaku mensia enti jelu nadai bejaku. Iya enda macam-macam. Taja pia semua utai ulih menunda jaku mensia. Pia ku tudah Unching bejaku enggau Junau. Aaa ti baka nya, baka ni ku tu abas ti tiga nya lalu kelangkau kin. Ih nadai gaga enda ah. Tang kita tiga anang guai lalu tama kelangkau. Nguji nyengu-nyengu merati-merati ninga ke nyawa orang nya dulu. Pia da ku tudah Unching bejaku enggau Junau. Aram enti baka nya. Nya alai menyadi, ninga Junau enggau Unching ke ka ngabas nya, nya tudah Pengulu Nyimbang enda entu nyamai asai. Enda entu lantang ati iya. Ka bebe berani takut asai ati tudah Pengulu Nyimbang. Dia iya bejaku munyi tu. Aka. Seduai di ngabas kin aka au. Nyadi aku ninggal kediri empu ditu. Aku bejaga ditu. Ti ke sema ke utai ke nama-nama ari belakang seduai aku ulih meda. Pia ke Pengulu Nyimbang. Eeh, nyampau medi ulih meda malam. Anang ngaga diri baka nya. Aram. Anang munyi anak mit. Anang basuh-asuh. Sama. Nadai deh nya ulih meda utai ke bemua ari belakang, pia ku Junau madahka iya. Naka unching deh enda ulih meda. Malam tu, anang mega diri. Nya meninga munyi nya menyadi. Geli ati randau sida tu munyi randau anak mit. Alah penemu meh pengulu nyimbang ke ka ninggal kediri empu tadi. Nya mia tu tadi menyadi ka penenggai. Aku tengah kau. Aku mensia enda baka seduai. Au tengah tau dulu tau a dulu enggai tengah ka. Laban bisi belakang aka unching lagi nama-nama ulih merati. Pia ku iya. Au aram. Nya meninga baka nya menyadi ada mupuk sida tiga. Nunga pejalai sida tiga tadi ngagai langkau nya. Sigi amat ata minggir-minggir langkau nya tegediri iri. Lebuh da sema langkau menyadi, dia sida tiga lalu belalai. Ba baruh langkau tadi ulih endur sida tiga iya engkunduk ngenama kediri empu ba baruh langkau. Nya alai lebuh sida ke ba baruh langkau nya tadi, ganti sida ke berandau orang nadai ke berandau. Tang rejat kaki orang sigi didinga. Tadi berandau ga munyi bejaku, tang diatu nadai ke nya berandau. Nya alai tudah Junau menyadi. Tudah Unching mega Pengulu Nyimbang endang tang masang pending ka ninga orang nya Iban mensia kini ku orang ke bejaku enda temu. Nya alai menyadi meda orang ke nadai berandau dia tudah Junau lalu nguji. Nguji nyenguk nilik ari ni-ni lubang ke patut pia ku jaku nya iya ka ngiga lubang patut endur iya nyenguk. Ada diperati ke mega ari gelegar langkau nya tadi laban sida ke baru rumah enggai ke nyadi endur iya meda utai. Nya alai iya lalu musin ke sepiak dinding. Ada degiga menyiga menyadi teling ke patut endur iya merening. Nya baru iya ulih tepeda ke api ke tekilap nyu betekijap dalam langkau nya. Perening ke kiba perening ke kanan menyadi nya baru iya tepeda ke belakang orang. Besai belakang dep peda iya. Mua nadai dep peda. Tang belakang besai amat. Nya meh tudah Junau tadal ngeput kepala iya menyadi. Iya lalu ensuruk baru baru rumah. Nya baru iya nelai tudah Unching. Aka amat bisi orang ba langkau. Belakang besai belakang. Ni mesai dah tadi, ni mesai. Besai, besai rapai kitai. Apu. Pama mensia enti besai rapai kitai tubuh. Ooh besai aka besai. Moh ka meniga kali tubuh apai kitai Keling. Pia ku tudah Junau. Perati ke baru, perati ke baru engka orang nya begembar dua tiga iku kitai enda nemu. Inuan meda uji ndui berati ke nya ari teling dinding nya. Nya mah tudah Unching menyadi kenda puas ati ninga tudah Junau madah ke belakang orang nya besai. Dia tudah Unching menyadi ada nilik. Ar tilik ari lubang nya tadi kenu ku jerita. Palik kiba palik kanan nang segi amat. Nya mah tubuh orang nya peda ke duduk runggu-runggu mantai ke belakang menyadi besai amat tubuh nya. Nya. Nyu berumban baru iya. Nurun ke diri empu lalu ensuruk baru rumah. Apo ku jaku parai kitai tu. Besai amat orang nya. Enda alah kitai tiga nya. Aram mupuk kitai tiga ninggal ke menua tu. Antu nya dini mensia bangat ngemesai nya. Pia ku seduai dua nya menyadi, ku Unching mega bejaku. Aku tu lalu bai empai meda. Engka tepeda aku tu lagi tebesai agi nangi aku. Peda seduai udah besai peda aku enda nemu ku agi pemesai pia ku tudah Pengulu Nyimbang. Eh enda ibuh meda anang nama enggai. Nalah di keja luput dia. Ti tu penakut amat. Nama ni ka nyadi bujang berani ka nyadi pengulu baka nya. Pia ku Tida Unching. Iya aram mupuk pulai kitai madah ke utai tu ngagai sida apai. Pia ku jaku. Ah beketu kitai. Nyadi seduai deh pulai ngagai sida apai. Aku ditu ninggal kediri empu. Pia deh ku tudah Unching menyadi madah ngagai Junau enggau tudah tai tu tadi tudah Pengulu Nyimbang. Kebuah alai seduai dingai nyadi enda pulai laban Junau ulih minching pejalai tudah Pengulu Nyimbang mulai kediri empu. Aku dulu ditu. Padah ke sida apai bisi orang bukai diau ba pulau. Ti ulih lagi bai sida apai kitu. Ngambika kitai ulih diau ba langkau orang tu. Enti orang tu manah ati. Pia ku jaku tudah Unching menyadi madah ngagai Junau. Aaa. Enda ngawa seduai di Penghulu Nyimbang ditu. Aku kediri ngulihka aku rumpas bejalai madah ke sida apai. Pia ke Junau madah ke seduai dua. Duai anang anang ngadang dia anang anang ngadang ah. Anang anang ngibun diri empu seduai di ditu. Pia ke tudah Junau mekat jaku madah ngagai Unching enggau Pengulu Nyimbang. Au au. Alai mupuk di madah ke sida apai kala hari tu agi tumu. Ada nyau menyadi tudah Junau ninggal ke Unching enggau Pengulu Nyimbang ba baruh langkau nya tadi. Iya tu tadi ka bepadah ke sida Keling. Madah ke bisi orang ke diau ba tengah-tengah pulau belangkau kediri riri langkau besai tubuh orang nya mega besai menyadi. Nya ka padah ke tudah Junau. Nya alai deleka kitai pejalai tudah Junau tu dikang madah ke ngagai bala sida keling menyadi kitai ngenang tudah Unching enggau Pengulu Nyimbang ke duduk runggu-rungguk ba baruh langkau. Nya alai menyadi. Lama amat seduai duduk ba baruh langkau. Nya meh lebuh seduai ke duduk nya nya tadi menyadi adat kenyit tudah unching. Nyepi diri empu ke basah jempuk menyadi nyu asai ke ditanjah orang ai ari atas langkau. Nyu. Nya meh pengulu nyimbang mega tekenyit. Apo pia ku jaku. Udah tua tu panjah orang ari ari atas nyin kada enda nemu orang tua bisi ditu. Ii anang anang ngeraka anang mayuh jaku. Pia ku tudah Unching. Ka ke orang manjah ka ke nama nadai tau raka. Tat ka. Nya meh menyadi. Nyu asai ke panjah guchur ai wung tu ku jerita. Empa pemalat panjah ai. Ngagai seduai ke belakang nuju ai nya tadi nya nyuka rebah. Tudah Unching ke duduk nuju ai nya. Nya melebuh seduai ke nyepi ai nya tadi menyadi de kumbai ai ke tenya nya tadi nya meh duai nyium bau ai nya nan tu tanya meh disium. Apu aka nama ai tu bau ai ai kemi bau kesing. Apu. Pia ku jaku. Ih nama ti ke dapur ka. Ai metu. Enda ka ukai. Embau ai kemi. Pia ku jaku. Apu. Bangat deras ga ai kemi mensia nya. Nyau sai ke duju guchur ai wong ba belakang aku. Balat amat ga itu kemi nyu manching tua. Pi seduai ti tepanching orang ngena ai kemi. Nya. Rasai menyadi ada jempuk tudah unching. Kenya mega tudah pengulu nyimbang dep pechik ai kemi nya tadi mega bekenya sama bela jempuk. Nya meh seduai ke nyium ai bau ai nya tadi tenda berasai seduai lalu ngangkat ke diri empu menyadi begadai. Ngiga ka ngiga ai sungai ke tadi kenu ku jerita ka endur duai mandi ngambi kena bau ai kemi. Tang melebuh seduai ka ngemansut ke diri empu ari baruh langkau nya menyadi. Nya meh seduai tada lalu tekenyit. Nya. At kenyit seduai iya laban orang nya tadi ke muka pintu langkau. Ah dah menyadi akai deh. Ka penda naka tu dulu aku ninggal kita au nama enda ke penyadi agai seduai dua nya tadi menyadi au ha ngarap ke orang nya empai ulih meda seduai iya. Nya alai mupuk dulu ke menyadi ninggal kita ba tusun ke 17 naka tu. Terima kasih menyadi.